Pupu ke kehon adim lo bon ron chedan ahut hedi. क्या बोला तूने? Dambom ahut vuthung kechekor vuthun chin jup jo. Theklong lok de lasi nangpaklang pon phrui lo. চুপ! বিলকুল চুপ! আমার ভুল হচ্ছে। ভুল হচ্ছে? হ্যাঁ। এটা হলো। আমার ভুল হচ্ছে, ক্ষমা করে দেন। Hello guys, jirpo jirpi atum, non netum abangke Ambala camp, bone pine adim kejui damji pu jo. Bhari YouTuber chekrong nanglang ko pini. Lasi lo non netum dambomlo jo, puta train sai detlo. Punjab si do jo, Punjab. Ambala pu along si do, lasi non netum dambomlo. Oh, jo, pu. Like, comment, share. Alangli ta dolo. Angton ta do laplo jo. Kejui ma kejuilo. Si non dambomlo nang de ho, mo adim aklong. Akeme keme adim theklong thule te nangpaklang thulepo. Let's go, so. Dambom ahut vuthung kechekor vuthun chin jup jo. Theklong lok de lasi nangpaklang pon phrui lo. Vuthung atum aning te do. Non netum abang dambomlo de ho. Bap somar thengpi thengphrang ta a view abang lang mesen sen jo jirpo jirpi atum langtha. Amat kejui damji adim abang hedi hem langme-o yat. He. Pine Taj Mahal system ahui kim kim ya langme-o. Ne photo along theklong lasi. Hadak abang si lang ampo pulo. Dambomlo, netum angton ta. Punjab pirthe. Non abang pulote tovar kacheparlo jirpo jirpi atum. Aban over bridge along si do jo. Pupu abang gari motor kedam long longlo ya he. Mo thurai ne pine ho. Non abang pulo tangte adim aklong nangle-etlo jirpo jirpi atum, lake Punjab Patiala si do he, Sarai pu ahem amen abang lo lake. La Sarai pu abangke Mughal Homrat atum hedi, laso kachari ahut ahem lo, ajirding pik ahem lo la abangke. Lasi ban ta ban piklo, langmesen ahem ke sitame. Mughal Homrat atum kachari ahut si kekim lo lake. Non abang pulote arlo si nanglo detlo jo jirpo jirpi atum. Arlo. Pupu ke kehon adim lo bon ron chedan ahut hedi. Pu thak jo. Par non arlo pu jo. Kehon atum ta do he jo. Si arlo an abang non lang am chupo non netum. Jo, jirpo jirpi atum langtha. Oh. Kejui adim methusen jo. Dam saya the. Kejui ta ning ro choklo. Athak an ta bang video munai atum do. Jo, pu pen karlu adim lo jo. Pu pen karlu adim lo. Lasi non ne ta arlu bo de ho nanglang non. Lasi lo non ne ta arlu dunbomlo jirpo jirpi atum de. Enjoy. Oh my God. Athak bang lo jo. Jo. Ako pu athak adam thu melang jo ta jo. Pu athak hadak lo. Pu abang aroom lo jo, jirpo jirpi atum. Aroom apirthe lo. Or pu abang gana tin sitame mohor chinep side lo. Lasi lo hem alang mesen kejui adim hedi. So beautiful. Non abangke mohor chinep-et jat-et lo, amat a view abang ta paklang kejut thulo, non abangke hem chedam thu pulo. Pulo jirpo jirpi atum. Dome thangme kardom. Thank you and love you. Bye bye. See you in the next video.